Ena enn dikton afrikin dir, tousel nou al pli vit, me ansam nou al pli lwin. Se akoz de sa ki nou finn konvinki ki avek bann kamarad de la platform militant a nou kote, nou pou al pli lwin e pli vit dan nou ket kominn ki e de reynir les forces progressistes de ce pays. Nous aspirons à réunir les indignés de la politique, en particulier bann zenn, afin de permet zot angaz zot dan la konstriksion d'une nouvelle île Maurice. Cette convergence entre le mouvement patriotique et plateforme militante donnera la possibilité à un nouveau courant politique de s'affirmer dans le pays. Cette convergence trouvera son identité dans sa volonté d'unité d'une opposition pour offrir des nouvelles perspectives d'une alternance politique. Cette nouvelle collégialité, ayant pour but de promouvoir l'adhésion et fédérer tout bann progressiste voulant œuvrer pour construire une nouvelle République, lans enn lapel azordi a tou bann zenn, a tou bann Morisien de vinn rezwenn nou. À travers la construction d'une telle plateforme, nous apportons un renouveau politique tant souhaité, un renouveau de la pensée, de la pratique et de l'action. Nou, seki nou partaze, se larealizasion ki nou popilasion pe trouv le sistem politik kom konpletman depase. E pri an otaz par bann mem dimoun, par David. Apartir de la, ena, depi kelke zane deza, nesesite enn alternativ. Ena nesesite reponn a enn alternativ, lademann enn alternativ a bann parti politik tradisionel. Ena lanesesite ranpli sa vid la. Par rapor a tou bann desi ki ena mem, ena omwin enn tier de lelektora morisien ki ziska an 2010 ti pe vot MMM, ki dan zot gran mazorite inn aret vote tou sinpleman. Ena boukou dindesi ki lane dernier, dernie eleksion zeneral, finn kapav vot pou l'un ou l'autre de bann parti tradisionel, ki zordi napa retrouv zot. Ena enn ta desi de lapolitik ki mem pa anvi tann koz al vote e ki pe atann kiksoz dot. E se sa, se pou reponn a sa ki finn ena ant nou de lorganizasion, nou de parti, nou de lekip, enn raprosman depi kelke tan. Pa enn lalians kouma nou abitie dan Moris. Bann parti ki pas zot letan zour zot kamarad, ki vini ansam alavey d'enn eleksion pou anbet dimoun. Bann lalians ki inevitableman, anfet, bann mezalians e ki debous lor bann kasir toultan. Non. Nou finn anvi, nou, plito, se konstrir kiksoz an komin, baze avan tou lor bann konviksion ki nou partaze.